vahvad kõrvitsategelased. Nagu kogu aeg oleks Halloween. Täna ma teen siin Taipeis niisama jalutamise päeva. Et mul saab see internetipakett läbi. Ja siis ma pean hakkama saama ilma internetita. Ja ma ei tahtnud bussiga siis või sõidukiga kuskile sõita. Väikene jõeäärne rannapromenaad. Ka üks asi, mida Taipeis tasuta teha saab, jõeäärdes jalutada. Seal taga on mäed sinnapoole. Üritan ma väheke saada, ehkki mitte otseselt päris kõrgetesse mägedesse, aga serva pidi. Uhked süstad siin, süstasõidaks. Mõned siin sõidavad kummipaatidega ka. Aga mul on nüüd küsimus, et kuidas ma siis üle jõe saan. Ma arvasin, et siit läheb äkki mingisugune trepp üles sillale. Aga hetkel ma ei näe seda. Võib-olla sealt nurga tagant. Nurga tagant ei läinud mingit treppi, aga kaugemalt ringiga ikkagi sain sillale. Siin on pisut nüüd jõe vaateid. Ja seal linna pool on näha, kuidas kraanad püsti. Minu kavandatud jõeäärne jupikene astumist hakkab läbi saama. Ja ees paistavad päris uhked majad. Et Google Mapsist ma lugesin välja Neihu Technology Park. Ja üllatus, et siin promenaadil ma näen isegi jooksjaid nii mõndagi, et muidu Taiwanil jooksjaid näha nüüd nii väga sage nähtus ei ole. Et on jäänud pigem mulje, et see ei ole nii väga populaarne spordiala siin, aga näib, et Taipeis on teistmoodi. Siin neid moodsaid klaasmajadega tänavaid on ka, aga ütle midagi. See muidugi seletab tegelikult, miks seal jõe ääres jooksjaid rohkem oli. Et kui su elustiil ja tööpäev on niisugune istuv, siis ongi vaja rohkem ennast liigutada. Aga kui ma olen käinud rohkem seal teistes piirkondades, mis ei ole nii arenenud selle istuva tööviisi mõttes, siis seal objektiivselt võttes inimestel ei olegi vaja nii palju ekstra väldi jooksta. Ja siit kuskilt üsna suvaliste majade tagant, millesse vasakpoolne paistab olema mingi väike pühakoda. Siit lõpuks läheb trepp metsa. Ja hakkavad riidad erinevatele radadele osutama. Siin paistab üks ametlik nii-öelda ring ka olema. Kuigi mul oli rohkem see plaan, et ma lihtsalt vaatan suunta kaarti ja lähen selle järgi. Noteesid veel. Chinmaishan hiking trail. Siin tulevad kohe köied ja värgid. Lühkisin siit niimoodi üles, et mõtlesin, et ära vaata alla, ära vaata selja taha. Siis aga vaatasin selja taha ja wow! Milline vaade Taipeile. Kivisemaks läheb. Kohati on kividele mingisugused jäljed sisse toksitud. Koht, kus enne edasi rühkimist siit kive mööda lonksuke vett rüübata. Olen jõudnud järjega veits rahulikumatele radadele. Mõtlesin just, et selles suhtes ilma planeerimisega mul vedas, et eile vihmaga just seal Yangmingshan'is käisin, sest seal olid ikkagi nagu kivitrepid, aga siukest puhast libedat kivi mööda ronida või sellisel plötsa sopal astuda eilse vihmaga ei oleks üldse nii tore olnud. Siin on järgmine boksipeatus nii-öelda metsa sees, mis mulle tundub, on näinud ka paremaid päevi.
nüüd üks hea vaatega istumise koht. Ja siin on jutustamist kuulda. Ma mõtlesin, et ohoh, siin kohe mehitatud teeninduspunkt. Aga no mitte päris nii, et tundub, et üks kohalik matkagrupp. No nii, nüüd paistab, et jõudsin sealt suht sopaselt ajalt väike linnalisemale, kõvem kivitee. Sealt majakese juurest alla, kus see pikniku pidav punt oli. Sealt oli ikka päris turnimine. Ilusam rada tõi kusagile templisse. Väheke kõrgemal asuvasse. Igavesti uhked need draakonid siin. Seal on kas on teine templilaadne ehitus või siis sama kompleksi juurde kuuluv. Igatahes paistavad seal ka need elamise kohad, korterid või midagi sellest olema. Aga ma nüüd pean mõistatama, kuidas ma siit oma rajaga edasi saan. Et paistab, et trepist alla. Otsatee treppidest alla tõi National Palace muuseumi ette. See uhke hoone seal. Siin pidavat olema väga muljetavaldav kollektsioon väljapanekuid. Aga noh, selleks peaks ikkagist Hiina huviline olema. Hiina kollektsiooni pidi siin olema. Ja natuke teistsuguses liides võib-olla kui minu need räpased matkaliided. Aga noh, vaatan siit väljast ära, milline see maja välja näeb. Need lõvid. Üks ülikooli hoone, Soho University. Kirjad on siin igal pool seinte küljes, et the full grown man. No mul on nüüd see asi, et ma pean sealt üle mäe teisele poole saama. Et siit peaks üks lada või trepp või midagi ka minema. Kaarti jälgides. See on kohe väikese ekskursiooni siin ülikooli territooriumil. Päris suur lahmakas teine. Ilmselt siia juurde kuuluvad nii õppehooned kui ka siis ühikad. Ja no siin on see silt ka the full grown man, täiskasvanud meheks. Ma ei tea, miks naisi diskrimineeritakse. Memorial Hall ja mis iganes siin on kõik. Esimene akadeemiline hoone. Teisel pool raamatukogu. Ja seal üleval paistab veel midagi. Hoiatatakse langevate puude ja muu sellise ees. Ja öeldakse, et ärge munege, liikuge kiiresti, minge läbi. No see kõige sopasem tee siit saab läbi. Ma loodan, et kõige ohtlikum osa ka. Et nüüd jõuan välja asfaltile. Tõepoolest seal olid mõningad maha langenud puud. Mõningad keerutamised hiljem ja astumised ja taas Taipei panoraama. Siin on kohe korralik vaateplatvorm. Taipei 101, see paistab igale poole, see on tunnusmärk. Ja siis jõgi, ma mõtlen, kas see äkki on see sild, millest ma üle tulin. Seal läheb päris suur tee. Samast üsna lähedalt avanevad vaatad ka Taipeile teiselt pool mäenõlva. Ikka suur linn. Ja siin rajal on mingisugused imelikud punkrid. Ma ei tea, kas see on juba 3. siukene. Mõtlen, et nagu tualettruum, aga tegelikult on lihtsalt need luuad sees. Ja siuke tee enam-vähem peaks nüüd siis alla linna viima.
mis puudutab punkreid, siis siin on järgmine ja nad on kõik nummeldatud. See punker on 5, eelmine oli 6. Ja jõudsin numbrini 1. Nägin ära ka punkrid 2 ja 3. 4 millegi pärast ei näinud. Ma ei tea, kas ma ei pannud tähele või seda polnudki. Aga ma arvan, et need on kuidagi teise maailmasõja aegsete ehitustega seotud. Suures linnas. Linna kälasime üles tagasi. Siin on kõrval üks ilus park. Nii et õnneks mitte kõige suuremas käras üles. Aga kes oleks võinud arvata, et nii ilus matk saab mul olema Taipei linna taga minimatk selline. Mina hommikul igatahes küll mitte.